Bene mada ma cwinygi col atika tika. Ce icato ngom litap, nongo icato bene anyim pa lutino, pien ki i ngom wa a, dok ki i ngom acel-lu wabidok ducu. Man jo mi, jo me Opamao, gin ajula pa kaka. I lwod, lweny pud tye. Kaka Naculi, ada, lweny pud tye, ento kite aye olokke woko. Yam kodi pa opoko ocoyo naka i lelagi ni Acholi ming ka wiwu po. Kwo oculu ber tin en ma kong ka ikuti ka ikuti. Ki kwo tela cit imot meni ngwec lutela mukene tik dok geno lokgi tek pien pe gicobo lok doggi. Lweny nyim ki lim aye daro kit ma aduki kwir kato kwede. Lutela dong pe cung pi miti pa lwak, ento pi ojogagi, otgi, kacel ki cobo miti pa joni i kinwa. Kaka odoko yot mada pi lwor arii, onongo ipor ki yot pa oboko kwe to ngowa ma tye i lok me wibye wi pem matin. Wi pem mani ma tin kaka bicweyo coro labongo kere i nyimgi? Nen kadi enni ma wod Acholi telo-ni. Acholi aye tengo te war ma kwero ni cuma i nwette i te bac kadi pe ngeyo ka ma wi bac okemo. Dud gweno owalle ka maleng en ki yamo wibye ma tye ka kodo-ni. Rok tye i tyelo, wigi gang dong dongo dongo me longo kikome. Lurok, lucok paco pe, lucok paco nen calo pe ada. Nen kwot pa kaka dong okwe ni lebe calo tunu pa min agingi ca ma opito pit bwoyo ngo. Tutwa, kaka na coli kadi obedo ba myero onge ni lweny pwod tye ento kite aye olokke woko. Lweny pwod tye, ada lweny pwod tye ma kome en wel lukaka tye ka dok nino ducu ki owic kwo mapat pat. Ka awobe wanggi pe omor ki kongo kavera pa joni, ci nyimgi ket ki cam kwaro ma kilelo. Tic ki pii agwera ma otop i kom lutinowa kacel ki kwoyo bad mon pi dwoko welwa pien miti kare-nu dong tye i ngomwa wa con. I cam kuman, pole dong wacamo to ayweka ki loka ento pe cam pa kaka ma mwoce tye. Pi to ma omako komwa ducu, kaka jingo cwinygi ki lok ni, Lacwec aye miyo, dok en bene aye kwanyo. Ento kaki tye adika ma to yero wan keken. I lok me kwan, calo dong wayelle pi obal kwan keken, poto piny dong odoko ki komwa calo odoo pwodo kaka. Nen en ma otute ki kwan, lubo kor lim opoto loka. Ka idok i biacara, dong pe wacce, lutwa dong odoko boi i atweka. Ma polle dwogo ki cinggi nono ma go ma ginongo pe. I lon ki tung cel, ah, kadi nong jami ni cito i wangi pien lon pa joni nywal nino ducu ma culle tum ku. Kaka, aculi kakana, nen ki wangi kun nongo ingiyo ki i ngeti kunnu pien lweny pwod tye, ento kite aye olokke woko. Lweny pwod tye, ada lweny pwod tye lutua kaka. Lok gangwa pe tum ka pe acwarany. Ci lakang onyo apar pi tung cel orom bene nongo oyido woko. I dog tung kumalo ojong bene pe wacce. Ma pud kaka tamo ngo me atima, nongo pol ocido woko i wi kaka. Gin-ni kwanyo to malit ma poto, yero en ma kaka tye ki gen i kome. Balalo bene ka man pe ye ni wangwa Pig wang pe otwo. Lagam peko ma omwonyowa pole ducu. Iwinyo ni kong kirwatte ki kodi pa joni ma olurwa mada. Dongo lobo mo keken ma iwinyo ni odonyo, wigine tye en joni. Lim mo keken ma iwinyo tuwa ki porogram pa gamente, guny dok woko ki nge. Faktori ma kong pok tic bot lutuwa calo pa jii pe pien kero mac ca lyel mayo tic kikome. Gipoko ngec pe bura, poko ngec pe tuwa. Kono en redio, cim cing, TV, onyo karatac akwana oweko lonyo te ngom ka ducu i Acholi pe kiwaco pire ento kiledde ki lok ni Acholi lucian loyo aloya. I lok me pur, lupur gilabo jamigi alaba ki i poto, mwoc ngom pe i kom lupur. Yen ki tung cel ca kitongo alany alany ki i wangwa. Dano laro rwom ki bedo dito ento pe coko paco ki i kom ming anyeba man. En ma oyelle oo naka i univaciti omyero pe onong tic mo keken ma dwoko kero pa lunyodo ento omyero opitte pi ojoga ki pango ot pa jii keken. Mukene omyero olanye ki mwonyo leb muno i te kongo. Wiye owil woko ni pi mwaka 20 kituro kerowa ki bedo i kam. Celo ngom pa kaka oketo kom dano woko ni pi gwoko lee, guro tim. Ento wangwa bene neno kit joni giwoto odi ma laro pol. Kaka atit mani atec mani doo lutuwa. Ayo mano kaka me culi. Lweny kikome-ni pwod tye, ento kite aye dong olokke woko, pien lewic pe bot joni. Myero ibed ki wic, cwiny me pyem, diro ma lamal, bedo ki wang ma twolo kare ducu me ngiyo owic tyeko doggolani. Ka kura lutuwa, ci pig wang dyang bidoko yomcwiny pa gwok. Wadongo cing.